Ну, сендердің активностерің просто, ё-моё. Самый жесткий десембат осы қазақ ютубінде. Шыны керек, мен мынандай активности өзімнің каналымда көрген жоқпын. Бір күннің ішінде 7000 лайк ол не зат, ё-моё. Просто миым жетпей атыр анандайды ойлануға. Сендерге от души рахмет. Контакт. Әдемі қолдап жатсыңдар. Сендердің әр қолдағандарың маған білесіңдер мотивация екенін. Сендер заслуживаете дейтін әдемі контент дайындап шығардым. Мына видео алдыңғы видеолардан просто самый жесткий десем болады. Оны до конца қараған адам біледі. Анандай ресурс, анандай ракета табу мен ойымша маған повезло болған сияқты. Шыны керек, мен на фьюриде ойнағанымда ешқандай шанда ондай ресурс тауып көрмеппін. Сендерге до конца қарауды сұраймын. Екі кішкентай реклама и видеомызды бастаймыз. Сендерге от души рахмет. Әр видеомда қайталаймын. Самый лучший сервер ол фьюри раст. Ол жаққа кіріп, менімен бірге смело ойнасаңдар болады. Бұйырса, барлық серверлерде вайп болады. Простой вайп. Кіріп, барлығын жаңадан баста. И саған промокод 40 рубльге магазине дайын тұр. Өзіңнің жақсы көретін ойыныңа кіресің. Кейінетін затың жоқ па? Онда саған лут фарм көмектеседі. Әр алған затыңнан 2% комиссия. Әр алған затыңа 5% бонус беріледі. Миллиондаған заттар бар. Лут фарммен бірге ол. Ошақтан ал. Әр кезде әр түрлі басталады выживание. Бір кезде сенің ешқандай затың болмайды изучениеге, ал бір кезде саған барлық заттар дайындап қояды. Дәл осы серверге кіргенімде Леон уже бір адамдарға антирейд жасап, уже 1-2 ящик автомат пен скрап дайындап қойыпты. Как раз Global Wipe-тан кейін 2 күннен кейін кіргеннен кейін менде ешқандай да изучение болған жоқ. Леонның дайындап қойған барлық затын изучить болдым. Так. Уже үй дайын, и еще заттар дейсің ғой. Ё-май, уже сишка дайын ба не? Ракета, ё-май, калаш. Судың үстіне үй салу керек. Қай жерге салғым келіп отыр. Соның барлығын іздедім картадан қарап. Ең әдемі тапқан жерім қысшақ. Нефтевышканың үсті. Бізге жақсы болады нефтевышка тонаған. И судың үстінде үйіміз болады. Барлық затымызды изучет етіп, барлық затымызды алып, сол жаққа қарай кеттік. Үй салуға баратқан кезімде полу ағаш полу камин үйді көріп қалдым. Бұл үйдің астынан рейд етіп кетуге болады копиомен. Қасыма Леон шақырдым да екеуміз копиомен рейд етіп тастадық. Эй, 1000 сера, 1000 металл. 2500 сера. А, то есть 2500 металл. Нормально, я считаю. Ась. Ооо. Кирик за тормозит, не знаю. Как раз баллоны, ё-моё, бинокль. Thank you. Бе, не кто да ящик трюкен, гой? Не, та баллон. Не, шо. Алло. Алло, алло. Аааар, жақта қарата барып бұйырса, судың астына үй саламыз ғой енді. Да, фьюри кит алайық. Сразу бізге ресурс керек. Үндемей, үндемей. Так сразу бақ жетіп сайын тұрмын ғой үйді. Ал кеттік ал, погружение. Пошли, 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 пошли. Так, фундамент осылай болады енді. Так, осылай, осылай, осылай. Опа, не, осында үй жетеді бізге. Жетеді деген ойдамын, иә. Сразу МВК қыламыз бәрін. Сірә мен судың астына шкаф сала алмаймын. Поэтому сразу МВК-дан бастаймыз. Так. Так, не, мынандай қылып көтеріп тастадым уже. Үйден барып тағы да зат алып қайттым. Фрагмент металла и баллонды не істетіп қайттым, ё-моё. Уже бірталай көтеріп тастаппын мен, бар ғой. Ай, ема, бұйырса енді қызық болады деген ойдамын. Сыртқа шығып бара. Көкең жүр ғой қатайып. Жүз күйі олайын деп тұрайын, неге ойша бар ғой. Қараң кәм, үйдің туу астынан да, туу астынан. Кәм, мынандай үй қылып шығардың ғой, типа да үстіне да. Енді бұл фундаменттің барлығына біз өзіміздің керек затымызды қойып, даже үстіне шкаф қоя аламыз бұйырса. Қараңдар, алдында шкаф қоя алмайтын едік қой да. Енді осы смело шкаф қоя аламыз. Мынаны енді бұйырса мынандай қылатын шығармын. Двойной дверь. Енді үйдің. Эй. Мына жерге прикинь салынбайды. Алло. Өкінішке орай бұл серверде сондай плагин тұр екен. 50 метрден астам судың үстіне үй салсаң ешқандай постройка сала алмайсың. Соның кесірінен біз үйдің үстіне үй сала алмадық бірінші попыткамызда. Екінші рет кішкене жағаға жақын қылып салдым. Оны қазір өздерің көресіңдер. Жаға жаққа қарай салу керек пе, а? Кішкене жақын қылу керек сияқты.
Опана, осылай болады ғой міне. Оп. Оп. Опана. Все. Идеально. Үй бітті. Үй полностью бітті. Судың үстіндегі үй болды. Так, мына жақты енді бүйтіп чипті жоқтаймыз. И мынау енді үшінші жақ. Так, тағдай астына үстіне екі этаж көтеру керек бұйырса. Жалпы істелінді. Мына жақтарға енді қойып көрейікші. Қойма екен. Уже қойылмайды екен. Уже қойылмайды екен. Жақсы. Онда треугольник жоқ. Даже треугольник қойылмайды. Жақсы. Оның барлығын сықтамыз қазір. Пейн. Окошкалер жоп кой. Все, идеально. Просто идеально. Пока что иск пенжава трэш. Для безопасности. Для безопасности. Идиген уже бетте. Просто идеальный олд идиген. И мы как нищий этаж с гриволд такин. Астанга бункер цана маганда. Бр, еще этаж кутирген всех много, да? Вот он, бзын жесткий. Самый жесткий. Судың үстінде үй, емай, ойлап қараңдаршы, судың үстіне үй салдым, ақыры. Мен ойлайды, мына жерде салмайтын шығармын деп. Үйімізді ақыры салдық, үйіміздің ішіне полный основной ресурсымыздың бәрін тасыдық. И содан кейін бізден алыс емес жерде бір ракетамен, шишкімен рейд жасап атырды. Соларға барып антирейд жасап көрейік дедік. Бара беремін, сөйтіп жатып лақтырмаған. Я решил. Истерн запсам бы не уже. Жанды хатон бы, жаржины. Он пока истер тру. Эй, болтов к шатре. Бля, стикер же спел. Жанды хатон бы, жаржины. Білмеймін, біз антиретке оратқан кезде барлық жерлерде рейд жасап отқан жерлер тұтақ болады. Или уже бітік болған, или застройт етіп тастаған. Біздің барған жерлерімізге чаты бұйырмады. Барлық жерлерді қарап шықтық. Қақта, о! Саған. Ажақ тесік қо. Опа, лутовойға дейін тескен, неқті қара. Әп жаңа рейд еткен, неқті лесін салар көп, қо келчеш. Опа, анна. Лутовой көрт тұрым. Адам көріп тұрған жоқпын. Үшінші жүрсіздік. Симон, осы кір жүрген? X8X тау алдым. Опа, автоматтар жатыр тағы да. Атаканс лұт әтпеген, екі бұр. Опа, анам, мұнақта ема еші. Ема, мұнақта еші жоске. Ема-ема. Автомат компоненттерім бар екен. Көрттім, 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 көрттім. МВК есік как раз. Қараш, не бар? Ема, ема, ане рейд, ане рейд рейд. Мына үйдегі автоматтар бізге керек болды. Бізде автоматтар ондай қатты көп емес. Сол үшін барлығын үйге сейвить ету керек болды. Леонды жаңа рейд істеп отқан жерге коптермен жібердім да, өзім үйге хоум жасап, оған қайтадан ТП жасадым. Бізде бір проблема болып қалды. Леонға мен ТП жасайтын кезде ол рейд блок ұстап қалды. Рейд блок кездерде ешкімге ТП жасай алмайсың, өзің хоум кете алмайсың. И сосын мен үйден осы Леонға дейін жаяу бардым. Мен жаяу баратқанымда Леонға деген антирейдерлер келді коптермен, калаштармен, базукамен. Екеуін өлтіріп тастады жалғыз өзі. Опа, лодка бар екен ғой. Үлкен лодка. Хом. Мен хом жасайын. Үйден топливо алып келемін қазір. Опа, надо да нормально тұр ғой. Ёмай, надо таза фул сет қой надо деген, алло. Мына үйден деген біз уже жұмыс істей алмаймыз. Үйін застройт етіп тастады, уже рейд блок кетті ғой 100%. И бұда деген қазір отбиваться етеді бұл нелермен андай. Ракета, ану мынау, одан да заттарымызды ұлтай кеттік. Екі заход. Лох, бұл. Екі иттер. Ема, карга дәл ағасымызды. Топливо бар еді ғой сенде, да? Жоқ. Лодка, лодка, лодка. Ана лодканың қасына бара берші бар. Давай. Ана лодканың қасына бара берме. Үйге назаттар тастаймын да, саған топ лақтырамын да. Топливо мен. Карга ұлтай кетіп қайтамыз. Ема, че за визуха мынау, е?
Давай, давай, давай. О, МВК есть, ё-моё. Ху-ху-ху-ху, на игре часотр. Сикр порхватим бы. Ал, бисмилля. О, базара нет. Базара нет, вот так сюда. Заткнул сам. Вот мы сыра. Хош? Не. Жиман не қымбаттаны. Бізге қымбат болып тұр. Бізде 47 мың сыра и мына жақта 10 мың сыра бар қатыр. Соткіге аң қиып отырып. Еш қандай байқамай алдық қой. Не уже қызық емес. Уже қызық емес. Еш болады, қызық емес. Мелочь ходишь. Мелочь, мелочь қойшым. Карган тонап болғаннан кейін бізге үлкен печкілер түсті. Үйіміздің кебеткіміздің қасына үлкен печке құрайын дедім. Жалғастырып мына уже печнойға кетеді біздің. И мынадан былай, мынадан былай. Қайсы кіргіште шығарайық? Все, қойдым, қойдым. Үйімізге космодром жап жақын. Бұл жақта өздерің білетіндеріңізде танкі жүреді. Сол танкіні жармағалы көп болыпты. Ой, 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 ой. Қаптала бай. Келі. Келі атыр, келі атыр, көкесі келі атыр, көкесі келі атыр. Айбай, айбай, айбай. Ой, пай, өз-өзіме тегіз алып болу. Давай, тер алған. Эй! Так. Тан аттыре. Ой, емана, атып жетіп тұрре. Так, медицина алмайын дәді. Найс, хорош, хорош, хорош. Последний, последний, өзім жарым. Қара, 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 қара. Тұзақтын аттыре. Ой, қой. Емай, тихо, тихо, мен жарым. Эй! Келі атыр бода көкесі. Өтпетсін, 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 өтпетсін. Почти. Сымбай атыр. Сымбай атыр. Уф. Уф қой кәдің бі? Кәдің бі уф қой. Вообще уф қой кәдің бі. Бұш? Е. Нома, нома, нома. Оо! Ема, мынандай зат шығамай не вообще? Ема, серьезно, мынандай зат шығамай или мына жақта тек біреу ма не? Тоже астында бар. Айтпақшы, бұл жақта біреу тек білесің ба соны? Сол үшін андай жосқы лут шығатын. Қойш? Иә. Ана алып ал ана жақта армор мен затты. Үйге қарата кете берейін. 9 мың сера берді ғой, прикиньте. Ема, база жоқ просто. База жоқ. 6200 порох. Жестко окуп болды мына танктан. Танк ящиктен бізге сера и порох түсті. Соларға өзімізге сишка и ракета скрафтеттік та, үйімізден бір алыс емес жерде скаланың астында бір үлкен үй тұрды. Соған рейд жасаймыз деп шештік. Бұрыштан арасын. Адам ғой. Ішінде тұрамын. Терейдерлер келіп қалмасын. Опа, ана бір жерден шықтық әйтеуір. Есік көріп тұрм. Постелкі жағынан шықтық бірекен. Ема, қақпан тұр, қақпан тұр кәдімгі. Қақпан шықты тұр, қақпан. Онда есіктен жара берейін әйқтан. Сырттаймыз сразу же. Қақпан да сынды. Бірекен есігін кіретін жерінде қақпан тұр ма? Е-е-е, қақпандарды кәм лауыш кіретінде қоя өз, нола. Так, ё-моё, ну бомжо один походу ворго. Ищи есік бар, миллион есік бар на жерде ворго. Давай, давай. По-моему, я на печной екен. Опа. Ну, миллион сера дейін деп отсам. Вообще сера жоқ қой. Так. Өзің кетіп қарайсың ғой, ештеңе алып отқан жоқпын, қарап қара. Кәм, говно бірақ. О, я еще несін таптым. Вот!
қайсың? Шкафын қара, шкафын қара, шкафын қара. Ем. Базар жоқ, базар жоқ. Так. Қапта сыртқа қара, сыртқа қара, сейфти, сейфти. База жоқ. Окуп, сера жағынан окуп просто идеальный. Мына жақтардан заттарды алайық та, үйге қара тасып сақ, үйіміз жап-жақын мына жақта. Так, аз-маз компоненттер алайын. Я, кішкене кеп. Ал жүр мынаның бәрін. Компонент, анау мынау заттардың бәрін алайық та. Сытайық. Әдемі окупной рейдтен кейін, тағы екі строчка изучениелерді изучать етолдың барлығын. Үйде скрап көп болды. Енді нефтевышканың кезеге келді. Жоқ, оқ керек емес. Ой, хорош. Нормально. Где-то имба место на урочек. Еду ФПС. Нереально нахуй. О, граник там ухтара. Так. Ай, осы нефтюшка келген сайын айтам ғой 15 минут кетеміз, содан кейін кетеміз. Так, найс. Ема. Үш болтовка. Ема, мынандай да бола ма не? Ема, бірінші рет көріп тұрмын, прикиньте, үш болтовка сразу бір крейттен шыққан. Мен қимылдай алмаймын, ал шалмайсың әже, мен кеткеннен кейін шал. Мені город NPC өлтіріп тұрсат, прикинь. Так, в общем, үйіміздің үстіне болар, турель, анау-мынау бөйінде отыр. Так, маған деген бұйырса камера қоям, үйімнің үстіне. Так, айтпақшы, үйге айтпақшы, мен емі гантрап қойым керек. Кішкене гантрап алайыншы, изучить алайыншы, осыны қойыншы, осыны. Сосын маған керек. Так, бір ПВО алатын шығармын, я бір ПВО жетеді деген ойдамын. Так, и сосын ракеталарын алу керек енді оған. А, оны мен жатты, город неден алам, бандиттен алам оны мен. Оны город бандиттен алам. Бір ветрогенератор ала берек. Ветрек, ветрек. Так, вот, 500 скрапқа. Үйімнің полный қазір МВК-ға айналдырып тастамасам. Полный үйде МВК-ға айналдырып тастам бейсам. Так, осылайынан люк қоям сықитып тұрып. И кодовый замок. Өзіміздің паролымыз. Все идеально. Полностью идеальный дом болды. Енді осыған енді әдемісінен ветрягымызды қою керек. Осылайынан. Пока что осылайынан ПВО қоямыз енді. Бұйырса. Оның бәрін қазір жалғаймыз. Но пока үйіміздің үсті идеальным. Мына жақтардың екі түрлі қоямын осыдан. И еще мына жақтарға да түрлілер қоюым керекпін мен. Нормально олайын тұр ғой. Схит МВК-дан орнатып қояйық. Туф. 100 кей олып тұр ғой. Енді бұйырса ішіне гантраптар толтырамыз. Ловушка қылып. Бармаған антирейтіміз жоқ. Бір жерден ракетаның дауысын естейміз. Тек сол жаққа жүгіреміз. Ол жақта бұйыра ма бұйырмай ма енді қазір осыста көреміз. Окей. Опана, ема, мына үйге ричісі отыр ма не? Е. Е-мае, үстінде түрелдер қосылып тұр мананың? Е? Барлық түрелі қосылып тұр, сонда қайықпен ричісі жүрін олар? Әне астында тесікпен кірген қарап көрсің ба? Туу не? Кетік сол жақпен барайық бізде. Өліп атыр ішінде екі адам. Е, екі залотымды өліп атыр. Топсетпен. Кеттік пүштек екен. Ракетамен, ракетамен баратын мен. Так, луттарын қарап отырмын, ракета, топсеттер, қалаштар. Ондай қатты заттар жоқ. Екіншісінің ішін қарай көр. Разырной? Хорош. Ракета еще. Үйінің үйлері походу дефтет сатын ана. Неше, миллион разырной ма не? Наларда походу пулик. Ебан. Қай жақта? Түсінде, ең түсінде. Ага. Мен лутат ете алшы? Сен лутат ете алмаймын ба? Кетіп қалсын, кетіп. Не-не-не-не-не-не-не-не, никак, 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 никак. Все жестко раб трану, пулик кин. Так, верни на место. Не лыть, прыгни идиот рану. Вот, все, бежал, так ты оставал. Чем ты спидил, рубцов?
Рюкзагын алып кеткен соң ана. Ой, давай, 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 давай. 9 раз мынаймен кетип қалғансың ғой. Ху-ху. Найс. Ема. Енді ана жерде рейд жасау невозможно болды, өздерің көрдіңдер. Ана жақта көлікпен 2-3 жер жатыр, никак кіре алмаймыз. Одан да мынандай разрывный ракетамен кетип қалған жақсы емес па? В общем, сықидал. Турелдің барлығы қосылып тұр. Міне 3 турел, еще ПВО қосылып тұр. Бірсе қазір мана портачтап қойған камераны жалғап тастаймыз. Идеально болды ғой. Барлық үй МВК. Ойлап қараңдар, МВК үй. Ал тексеріп көрейік ал. Так, бар бір. Бар екі. О, бар екі қосылды. Ооо. Иә, үйіміздің алдында тұрған қосылды. Бар бір қосылған жоқ. Үйіміздің алдын идеальный көрсетіп тұр ғой просто. Мына зат болмағанда кішкене тауды көрсетеді. Мына жерде просто ветрогенератор тұр енді. Олсыз болмайды. Үйіміздің алдында кім бар, кім жоқ екенін көреміз әйтеуір. Коптер жүр ғой. Так, бізді рейд етуге келді. Леон. Так, менде идея бар. Хом жасап, хом бірге кетіп қал. Ана рейд деген заттар бар ғой. Соның барлығын алда, хом бірге кетіп қал. Есіп отырсың ба мені? Ракета сишка бәрін алда, хом бірге кетіп қал. Прием. Иә. Мен шыма кетіп берім аналарға. Бізде есі че турелдер бар, бәрі бар. Хорош. Мен аналардың астарындамын уже. Мен көрді ма, көрген жоқ білмеймін ау. Көрді. Просто хит бердім тек. Өлтірдім біреуді. Хелпа? Ракетамен жүр аналар. Мынаны қарап жүрей. Миллион зат бар. Үйдің ішіне кіріп барды. Ох, бәрін алуын. Ананың заттарын тасып шығайын. Анадан алған заттарын бәрін. Ана үйдің алдында жүр, досын тыпы қалдайды қазір. Мен ананы полностью лутат етіп кеттім сірә. Мына үйдің ішінде бәрі зат бар, топ сет, анау мынау. Үйдің алдында. Клоун, алло, каждый раз слышит ракета и пукаешь. Үйдің алдында. Так. Дәл алдында, халпа. Голы жүр, екінші тосы білмеймін қайықта екен. Біздің барлығымыз, барлық заттарымыз анақта қо, да? Ана үйде қо, да? Мен сот сөйлердім ана. Қаш шықсын енді басына берді. А, досы келді әне. Досына мен сот сөз өрдім. Досына мен сөйлей бөрдім тағы да. Бірін почти өлтірдім. Анау, біздің нені печкіні рейд етіп атыр. Е, артынан баратын, артынан. Окей, хорош, давай, барай. Бро, минус. Хорош, кеатрым. Давай, атыкай. Ататат. Атыкай. Давай, ататым. Сен сүнде. Тегізім, хитпен. Өлтірдім, походы. А, шо, өлтірген жоқпын, йомайо. Ана, хыпсас. Анарда, зрипчатай ракеталар көп, кәдімгідей. На апталын айналып баратым. Мен алдымда. Екеуі де не? Біреу үстінде. Тапысын қабылдат ананың досының. Біреуін өлтіріп тұрсадым, екіншісі өлтіріп тұрсады мені. Кәйге сетқом жасайым. Білем мен қазір кімді қарап тұрғанын. Аналардың арттарына келіп бақылды. Біреуін минус 39 жоқ. Жоқ хит беріп атыр аналарға. Найс, біреуін өлтіріп тұрсады. Хорош. Да, мына луттардың бәрін отач етіп үйге түсірсейші. Үйдің ішінде өлдім мен. Ой, мына. Бізге рейд болып кетіп тұрды. А, есіктен ұрып жатыр, да? 100% өзіміздікін аламыз, рейд жасап. Мыналар просто есікпен рейд етіп жатыр ғой, ё-моё. Көрек неге болса. А, мыналар өздерің нелерін қойып тастапты ғой. Қалашты бұл. Ха! Реймовпен кетіп кеткен соң ішіне. О, базука, анау мынау. Ема, миллион хилктарымыз жатыр.
Мынау менікі емес, а менікі ғой мынау да. Эй, ішінде жүр ғой, алло. Екеу жүр ішінде. Ішінде отыр ғой, прикинь. Дәл осы жерде записпен қарап отырып байқадым жаңа жерді. Аналар менің есігімнің кодын білмейді, мен одан кейін ол есікті өзімде использовать етем. Если олар менің кодымды біліп қалып, или басқа есік салып тастаса, олар мен ол есікті аша алмайтын едім ғой, дұрыс па? А олар ана есіктен кіріп келіп тұр ар жағынан. Менің ойымша читактар сияқты. Хорош. Мама. Хорош, екеуін де мәне. Үйімізді рейдерлерден дефтет болғаннан кейін, ең басындағы үй кибетка. Сол жаққа Леон барлық заттарды апарып тастады. И Леон үкім сұяққа тыпы жасадық та, сұяқтан рейд жасайтын үй қарадық. Не гниет, ондай болатын болса, бұл үй еще кам здоровый үй екен, мына, прикинь. Через дверь рейдіп тұрсаң деп тұр, мынаны мен ғой. Кетті кам. Рейдіп тұрсаң. Тәуекет, 100% антирейдерлер келіп, тағат қалдар енді. Танымалы жүр ғой енді, танымалы. Былай тұр. Былай тұр. Найс, кетті біреу. Че, жоғарда не бар? Блин, а бомж емес па, е? Зачетіне стол. Опа, нормально, нақты қара. Опа, на. Калашта жатыр ғой мәнің ішінде. Так, тұра. Уф. Давай, мынаның үйінде деген нормальный ресурстар бар онда. Бір жағында мынандай ресурстар болатын болса, ар жағы онда сочный ғой бұның. Давай. О, ема шкаф. Сындыр. А, сындырма. О, 200 МВК. 10,000 неплавленный металл. Нормально. Нормально. Рейч сотер, накидывай читотер. Не мин. Кишка. Металдан лақтыра отыр, білген. Одного дед. Один дед. Өлтірдім екеуінде. Зыту керек нақта. Ана үйге көшу керек рейд жасаған үйімізге. Әр жерде қашып жүреміз сосын. Нормально. Ешік. Коптерді алып. Зыту кереке. Үйдің үстінде жүр. Салайыр. Я, екі үйде. Ракетамен жарватыр. Сындырды. Редблок берді. Рейдет отыр мына үйді. Барам. Опа, міне кусок сындыртты ғой. Сен ба атқан? Я, ана қотысына келген антиратпен жүр. Біреу кетіп қалды. Біреу мен жақты. А, көрін. Біреу жүр ол. Кетті біреу. Хорош. Біреу біздің жақта. Шығаласың ба? Қай үйден шығаласың? Қайдан шығаласың? Сан, тұп жасын. Өлтірдім. Мен бірақ неден өліп қалдым, прикинь. Хорош. Красавчик. Міне, мына жақта антиратпен жатыр. Буфердің ішіне кіріп кеткен ғой, мынау еще. Ана үйден көшіп кету керек. Ема, дейсіш та. Менде идея бар. Так, опа, осылай жүріп кетеміз. Иә. А, рейдблок екен ғой, ё-моё. Зытайғы. Келатыр аняқты антиратпен алар. Келатыр қайтадан. Не видно, шөптердің арасына кіріп кетті. Бірдеңе лақтырып отыр. Сол шишкаларын бәрін лақтырып жатыр мынау. Өлтіріп жат мені. Шишкаларын бәрін лақтырып жатыр. Екі шишка лақтырып жат. Неге? Тасқа. Ай, красавчик, мен тірілтіп алсаң ба? Мен үйдің қасында жатырмын. У нас ничего нету. Пожалуйста, не надо. Пожалуйста, не надо. Где бы идея варит, ё-моё. На, буспиш, мама, бери. Лён. Удрыбрый. Хорош. Лохи. Пи-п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 и. Өз үйімізге әдемі антирейд жасап тастағаннан кейін, тағы да үй іздедік, өзіміз рейд жасайтын. Аналар сүйрезіне қайтпайтын адам екен, қайтадан келді шишкамен. Біз кетіп баланымызды пайдаланып... Арчаннан рейд жасап тастағаннан кейін, тупойла. Өлдірдім бұрын. Хорош. Олда дейді алшы барып. Міне, екіншісі. Өлдірдім оны да. Хорош. Екі ракета плюс. Ема. Новый чмыри, урюри.
Урури на туре. Ты лох, понял? Ты лох. Хе, лох ты сегодня понял. Палаш, дамай галд кадым бри. Иди бри, иди ор. Че тур газа? Ор. Курин. Камяк, пекеш, бээээээээээээээээ. Взрывчаткаларымның бээ, бағын. О, коптер, ё-ма-ё. Коптер топ мәз ол отқанымызда, манағылар қайтадан дырайт жас. Я-я, через ескіріп кеткен олар, көкейін. Ё-ма-ё, біз жоқ кезде кәм, через ескіріп кетсіп сөт, ақыры. Міне, мына жерде ғой, мына стенкінің артында ғой біздің заттар. Екі сишка ғой, прикинь, екі сишка, мынаның үстінен шығамыз. Я мұны сұрамайсың. А, менде идея бар, менде идея бар, күте тұр. Оп. Дайынсың ба? Емінде. Дайынсың ба? На натуре. На натуре. Пацаны, вы не ожидали? Опа, на жақта ғой біздің сундуктар. Бәрі жылдаттар мен. Ішінде жоқтарды аламыз, қашан! Давай, давай. Зот, зот, ішінде там жоғалды, экстрем. Коптер қайда? Все, коптер қайда, жүр, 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 жүр. Мен ойымша ана жерде әдемі істеп кеткен сияқтым, просто екі сишка лақтырып, біздің ракеталарымыз бен сишкалеріміздің барлығын алып кеттім. И сосын осы үйді көріп қалдық қашып баратқан кезімізде. Бұл үй фейк сияқты, ішінде дым жоқ сияқты, бомбырдың үй сияқты, бірақ ішіндегі заттарды көрсеңдер, сендер шок боласыңдар қазір. Так, коптер жарылса жарылсын ба, братишка? Ой. Так. На натуре. Кеттік та. Рейт та. Пацаны, ремонт. Чего? А, ночной. Ночной блок, понимаешь? Ночной блок. Или процент. Опа, брюги, урон гетті. МВК. Ема. Бір топ сетпен біреу жатыр. О, мына жақтан кіре аламыз екен шетінен. Найс. Мың жеті жүз скраб. Миллион мың. Просрачить фигурик. Во! Компаньон тоже дыр! Прикрой, прикрой. Ё-моё! Так, Серра! Кремный, кремный. Какая-то шкафка за... Рейдблок, братишка, рейдблок. Халай застройте темен. Татар. Так, математик, математик, калькулятор, калькулятор, так, алпыс, тоқсан, я почти 200 ракета на жерде бар вопросы. Давай. Найс. Найс. Ема, застройте еттім. Ё-моё, мынау самый топовый ролик болып шығатын шығар, сендерге айтайын да. Мен мына роликке де 10 мың лайк күтіп отырмын, мен мына роликке де 10 мың лайк күтіп отырмын. Мынандай зат, мынандай ракетаға мен 100% 10 мың лайк күтіп отырмын. Мынандай ресурстар, мынандай миллион ракета көргеннен кейін мен қалайда үлкен кәм клан ойдомдарға рейд жасағым келді. Бізде бір үлкен проблема болды. Ол проблема біз деген түннің ішінде ойнап отырғаннан кейін бұл серверде 50% блок болады. Если түнге дейін ойнай беретін болсаң, ол блок күшейе береді. 50%, 75, 80, 100-ге дейін барады. Если 100-ге дейін баратын болса, біздің атқан ракетамыз, сишкілеріміздің уроны вообще батпайтын болады. Одан кейін өздерің білетіндеріңізде ешқандай да рейд болмайды. Біз клан үйге кебетке қойып, полностью дайындалып атқанымызда, жаңағы сервердің 100% блогы шықты. Өзіміз түсіндік, ол үйге рейд жасай алмайтынымызды. Ракетаның барлығын алдық, аспанға атып-атып құртып тастадық. И жартысын суға лақтырып тастадық. Сомен біздің выживаниемыз бітті. Защита строителей изменила дополнительно на 100% курону. Ё-моё! Бір, екі, үш! У-ху! Аналары қалай шып баратыр. Е-ху! Кетті, суға лақтып салдың бәрі.